Ini malam sepi banget. Gak ada penumpang satupun acan, dari pagi gua gak dapet orderan. Gimana caranya biar dapat orderan nih? Udah tengah malam begini. Si bos. Eh, lu mau kemana? Oh, tinggi beneran. Biasa, ngapel. Ngapel? Ngapel semangat nih gua. Ngapel ya. Mau punya cewek? Kenal cewek, cakep. Kenalan di mana? Di Facebook lah. Wih, Iya. mas zaman ada cewek di Facebook. Ada kan Omi, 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 oh, grup Facebook, Omi. Iya. Mau nalar siapa? Hah. Rina. Namanya Rina. Iya. Kayak Langsung gua cakep. ajar. Kayak cakep. Yo, ini datang dia nih. Keren cantik kan. Mantep. Ajak gue dong. Nih mumpung orderan sepi. Jangan, jangan dulu. Ini baru kenalan gua. Lu agak udah lu yang nyimpan. Iya, jangan lah. Ciri-cirinya kayak gimana? Ciri-cirinya. Aku kenal lagi. Rambutnya panjang kan baik. Ah, Nah, dia sekarang pakai baju putih. Sama Janjiannya gua. gitu, baju putih? Iya. Ini lupa bang, pokoknya baju putih saya yuk. Ini putih bang. Gimana? Rumahnya di Gang Mati. Ah, Iya, Gang Mati? Iya. Angker tuh, angker. Ahli keraji angker. Lu nggak percaya? Lu ketemu udah keraji lu. Gang Melati angker. Gang Melati. Ya angker lah. Tapi kan namanya ini korban nih, cewek. Lu gimana sih? Emang sih kalau kita Iya, udah korban kita lah. tuh kalau sama cewek tuh walaupun jauh berasa deket, Cewek, lu tau aja lu. ya kan? Jauh Wah. gitu ya. Itu kan angker aku lu. Walaupun tuh cewek di ujung kulon, kita ya berasa deket dah Iya, kalau kita aja hadapin. dulu aja lah. Ngandul kayak cakep. Ikut dong gua. Jangan dulu. Tadi jangan cocok orang kayak gitu dong. Orang. Ini itulah. Namanya ini pengen tahu muka gue. Ini ngomong-ngomong lu udah makan sate kambing belum? Biar kuat. Ketemu cewek. Biar gua nggak makan. Ya, gimana mau nyeruduk ketemu cewek? Jangan sampai jangan. Ya. Kambing gua ini. Gua kayak kolesterol. Iya, kenapa dulu? Mau cabut dah, udah kelamaan lu. Lu nggak mau ojek gua. Gua belum dapet penumpang nih. Malu lah, kan gua kalau banget ojek malu gua. Gua belum dapet penumpang gimana? Gua masih jalan nih. Udah sehat. Iya, udah sehat lah. Masih semangat ya kan. Bilang aja kere lu. Itu berapa gue? Berat. Berapa kilo beratnya? Beratnya? 10 kilo. Lima kilo. Jangan dulu ya. Iya. Lagi ini semangat nih. Iya. Amin. Amin. Iya, jangan dulu ya. Hati lu Yuk. Facebook. Ya. Ah. Banyak banget orderan malam ini. Aduh. Ini Bram janjian sama cewek. Iya, beneran. Sampai aja. Wah, gua telat banget nih. Nggak enak gua. Eh, Rina. Sorry ya, abang kemana? Tadi soalnya nih dia jalan jauh. Tadi, Rina kalau ngomongnya, dia kan bilang, Rina, Rina, jalan dia kagak, kagak, payung. Bener aja, abang aja jalan lah, capek, capek haus nak, jalan jauh. Rina diem aja, pasti Rina marah ya, sorry Rina, soalnya tadi malam, tadi abang tunggu, ini, abang jalan, kita aja mau ikut mah, terima kasih. Kalau kita mau ikut koy, kita jalan ganggu. Ya si Rina, diem aja nih. Kita lihat marah masuk ya, nggak iya nah. Dia tahu, kita belum tahu dah. Enggak si Rina, ini tadi udah ngomong, diem aja deh. Nah, yang diem aja dong. Apa marah bilang nah, yang diem aja. Si Rina, nah, yang diem aja nah. Eh, kita kan mau kenal nak. Rina, nah, kok? Nanti nih yang balik aja dah. Lu kenapa? Setan, Setan. cewek, setan kali tuh. Lu kan cewek. Lu bohongin. Bohongin siapa? Kamu. Setan mana bisa bohongin? Ah, Bangga ya lu. kata itu berkah putih. Itu setan. Masa bisa aja lu setan? Makanya, cuak nih, bohongin gue. Lu gimana caranya tadi? Ini sih, kalau saya cuma orang seperti bohongin gue tuh. Dia ngeliat tuh, udah datang kali. Jadi, Kan tadi gua bilang, tuh gang mati angker. Lu pakai ya. Di Facebook udah bagus, cakep mantap. Pas ketemu. Contohnya, keluar mukanya. Gua baru mau balik nih. Udah malam banget. Mending gue, Untung gak pingsan lu. Bukan setan, aja. Gimana tadi gimana? Gimana? Lu datang. Lu datang, Ah. baik-baik. Rina ya, di mana aja gagu. Terus? Mau ngomong, bang gue, wah ketat. Lu balikin sama gua dah. Lu bilang iya, gue ini. Lu lah ya. Nah, tadi gua bilang ikut dong gua nggak ngasih. Ah, ya gue dulu lah dulu. Udah lah, lari. Sekarang aja. Naik. Wah, kok. Lalu sampai rumah lu cuci tangan, cuci kaki, minum susu, baca doa tidur. Biar lu bisa tidur, nggak ngimpiin dia. Itu tuh. Iya.